بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Бугюн, Аллагь буюрса, эки дуасын гьакъындан сёйлежекбиз Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны. Оьзлер сыналгъан, булай адамны бир къайгъысы болуп, бир пашманлыгъы болуп, бир юреги тынчаймайгъан вакътилерде инсан шу дуаны этсе, шу дуаны охуса, Аллагьу Таала шону къайгъысын, шону пашманлыгъын тайдыра. Бир дуа шудур. Бухариде эсгере Ибн Аббас, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам узукъариси Абдуллагь айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам оьзюне бир къайгъы къопгъан заманда шуну охуй эди деген: لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب السماوات والأرض ورب العرش العظيم деп айтып. Дагъы да башгъа ерлерде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам шу дуаны бираз аз алышдырып да охугъан бир-бир ерлерин. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. Шу дуаны Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам охуй болгъан. Гьали бу Сагьигь Бухариде токъташгъан гьадис дагъы бу. Бугъар булай орусча толкование дей дагъы, шаргь, маъна береген алимлер, кёп алимлер бугъар, гьар китапгъа кёп маъна берип язгъан. Шоланы арасында Ибн Баттал деп айтагъан алим гиши оьзюню шу Бухариге шаргь язгъан заманны шу шаргьны ичинде оьзюню гьакъында бир болгъан хабарны эсгере. Бу айта, магъа хабарлады деп айта Абубакр ар-Рази деп айтагъан алим адам. О айтды дей, мен бир гезик Асбагьан деп айтагъан ерде Абу Нуаймны къырыйында болуп, бир уллу алим адам, ондан гьадислер яза эдим дей. Ай, бу Ибн Батталгъа хабарлай Абубакр ар-Рази. Бу Абубакр ар-Рази айта, онда шу Асбагьан деп айтагъан ерде бир башгъа бир шейх гиши бар эди, алим адам, оьзюню аты Абубакр, Алини уланы Абубакр деп айтагъан адам. О булай шагьарда, оьзю турагъан ерде алимлер бугъар ихтияр берип, мундан соравлагъа жавап чыгъа болгъан, ал фатва чыгъарагъан гиши болгъан. فحسده بعض أهل البلد, муну шагьардагъы адамлар бирлери гюнлеп, فبغاه عند السلطان, бугъар зулму этип, муну гьакъында яман зат айта туруп, шолай пачагъа кёп тил эте туруп, шу гишини гьакъындан, шу соравлагъа жавап береген гишини, алим адам гьакъындан, пача алып муну туснакъгъа салгъан. وكان ذلك في شهر رمضان, о да Рамазан айда эди. Рамазан айны ичинде эди. О заманны бу Абубакр ар-Рази айта: فرأيت النبي صلى الله عليه وسلم في المنام, мен гече тюшюмде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны гёрдюм дей. Жабрайыл малайик де бар эди деп айта онг янында. Оьзю Жабрайыл малайик эрлерин тербете эди дей, тасбигь салмакълыкъдан бир де къоймайын кюйде. О заманы Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам магъа айтды дей: قل لأبي بكر بن علي. Ай, бу Абубакр ар-Разиге айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гече тюшюнде. Шо туснакъдагъы Алини уланы Абубакргъа барып айт, шо Сагьигь Бухари деп айтагъан китапдагъы къайгъы къопгъанда айтагъан дуаны, мен этген дуаны этсин, Аллагь шогъар кёмек бережек деп айтып, айт шогъар барып деп айтгъан деген. فأصبحت, о заманы бу Абубакр ар-Рази, мен уяндым дей. فأتيت إليه, шо заман туснакъгъа да барып, шогъар гёрген тюшюмню хабарладым дей. فدعا به, о заманны о туснакъдагъы Алини уланы Абубакр шу дуаны эте-эте туруп, аз заман да къалмай туснакъдан чыкъды дей. Сонг бу Ибн Баттал айта, шу тюш англашдыра Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам шагьатлыкъ болмакълыкъ, шу Бухари китап токъташгъан деп айтып, токъташгъанлыгъына Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам шагьат этгендей, къырыйында Жабрайыл малайик де болгъандай. А шайтан буса булай Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам суратына гирип болмай. Гьатта тюшюнде буса да. Шу дуа мен алда эсгерип гетген дуадыр. Шу Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам этген дуа: لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب السماوات والأرض ورب العرش العظيم. Шу дуа. Экинчи дуа, оьзю сыналгъан дуа, оьзю Аллагьу Таала Къуранда эсгерген, булай пайхаммарланы сурасындагъы сурада эсгере, 87-нчи аятында. Бу да Юнус пайхаммар этген дуадыр. Аллагьу Таала Къуранда айта: «فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين». Гьали бу Аллагьу Таала Юнус пайхаммарны балыкъ ютгъан заманда, Юнус пайхаммар балыкъны къурсагъында Аллагьу Таала шу сёзлени айтып ибадат эте деген: «Ла илагьа илла анта субгьанака инни кунту миназ-залимин», — деп. Шу дуаны айта, айта туруп, хыйлы заман гетген, алимлер эсгере, 40 гюн къурсакъда туруп, шу балыкъны къурсагъында Аллагь эсгерип тургъан деп айтып айтагъан алимлер бар. Аллагьу Таала Къуранда айта шу аятны артында: «Фастажабна лагьу». Ол Юнус пайхаммаргъа биз жавап бердик, дей. «Ва нажжайнагьу минал гъамм». Къайгъысындан къутгъардыкъ, дей. Арты булан Аллагьу Таала айта: «Ва казалика нунжил муъминин». Шо кюйде, шо Юнус пайхаммарны къутгъаргъан йимик, муъминлени де биз къутгъарабыз, дей Аллагьу Таала. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам эсгере оьзюню гьадисинде, бу гьадисни имам Агьмад, Тирмизи, Насаи, Гьаким, кёп алимлер эсгере бу гьадисни. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: Юнус пайхаммарны дуасы балыкъны къурсагъында этеген шу дуа болгъан, дей: «Ла илагьа илла анта субгьанака инни кунту миназ-залимин», — деп айтып. Сонг арты булан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Лам ядъу бигьа муслим раббагьу фи шайин къаттун илла истажаба лагьу». Бусурман адам, муъмин адам Аллагьу Таалагъа шу дуаны айтып дуа этмес гьеч бир затда, Аллагьу Таала жавап берип тюгюл эсе деген. Ай, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам да шагьат эте. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламдан алдын Аллагьу Таала шагьат айтып тура Къуранда, муъминлени де къутгъарабыз деп айтып. Дагъы да Ибн Аби Гьатим эсгере Гьасандан, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, бу Гьасан айтгъан сёзню эсгере. Гьасан айтгъан: Аллагьу Тааланы уллу аты оьзюню арагъа салып тилеген заманда Аллагь жавап береген, дуа этгенде дуасына жавап береген шу сёзлердир деген. «Ла илагьа илла анта субгьанака инни кунту миназ-залимин» деп айтагъан сёзлердир деген. Дагъы да Гьаким эсгере, Саъд ибн Абу Ваккъас асгьаба айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деген: «Мен сизге айтайыммы Аллагьу Тааланы уллу атын?» — деген. Уллу аты Аллагьу Таала, исмуллагьил аъзам. Юнус пайхаммарны дуасыдыр деген. «Ла илагьа илла анта субгьанака инни кунту миназ-залимин» деп айтагъан аты деген. Къайсы бусурман адам дуа этсе оьзюню аврувунда, 40 керен айтып шу сёзлени, «фамата фи марадигьи залик», шу аврувунда оьлюп де къалса деген, шу сёзлени 40 керен айтгъандан сонг, шу адамгъа Аллагьу Таала шагьитге берген, шагьитни савабын берер деген. «Ва ин бараа, бараа магъфуран лагьу». Эгер де шу аврувдан шу адам аякъгъа туруп, сав болуп къалса, гюнагьлары гечилип турар деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Бу гьадислени эсгере Ад-Дурарул Мансура деп айтагъан китапда Ал-Гьафиз Ас-Суюти. Шулай эки дуа бар, сыналгъан, язып, уьйренип, гьар заманда тилигизде болдуртсагъыз, Аллагьу Таала енгиллик бережек гьар бир къайгъыларыгъызгъа, гьар бир ойларыгъызгъа. Валгьамдулиллагьи раббил аламин.